Iginlubong han pira nga residente iton duha nga spinner dolphin nga namatay ha Malitbog, Southern Leyte. Ha report han Municipal Agriculture Office han Malitbog ngadto ha Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR, nasabtan nga iton mao nga mga dolphin in nahisulod ha pukot han parupangisda nga hi Balbino Rio didto nakalabay nga Domingo han gab-i ha Barangay San Antonio hiton mao nga bungto. Ginpruebahan pa han parupangisda nga ini in buhian pero namatay la gihapon. Gindara ini han parupangisda ha ligid hiton baybayon ngan iginpasabot naman ha mga otoridad. Dayon nga nanginano han insidente an agriculture technician hiton bungto han Malitbog. Agod nga may dokumento iton kamatay hiton duha nga dolphin, sugad man iton mga masunod nga proseso ha paglubong hini. Nasabtan nga iton usa nga spinner dolphin in may-ada kahilab-on nga 1.3 meters, ngan may-ada naman kabugaton nga 15 kilos. Samtang iton gorogote in may-ada kahilab-on nga 1.13 meters, ngan may-ada naman kabugaton nga 11 ka kilos.